Ka lawm Mawite le Pu Mawi Vaurawng team nan zate par ah ka lawm tu nan kan sawm i a si kan dungzarh lei zong kha nan kan sawm nain keimah khi khual ka tlawng i a si. Ka khualtlawnnak zong cu kanmah dothlennak he pehtlaihmi thotho a si i khika New York City lei ah NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန annual meeting kan tuah le UN သံအမတ်ကြီး U Kyaw Moe Tun pawl le kan ဝန်ကြီး ဒုဝန်ကြီး pawl ram pahra i ကိုယ်စားလှယ် pawl he nithum le zanli chung meeting kan tuah i mah cu ka va tlawnnak a si i kan nungzarh khan nan kan sawm nain ka tel khawh lo. Asinain kum 2025 chungah NUG နိုင်ငံခြားရေးဌာန nih zeidah ram tampi nih international nih bawmhnak kan dothlengnak ah bawmhnak zeidah an kan bawmh khawh lai ding, zeitindah strategy kan suai lai, zeitindah bawmh kan hal lai, ramchung lei kan ralkap pawl zeitindah an ṭhawnnak ding ah kan tuah lai ti bantuk kha kum khat caah plan te hna suai in meeting kan va kalmi a si ti te kha si ka tlawnnak he pehtlaih zong in tlawmpal te ka hei update ka hei share siseh law kan meeting a tlam a tling ngai. Cun a dangdang zong cu tuah ding plan kum khat caah khin tampi kan suinui in kan chiah khawh timi te kha ka hei chim ka duhmi a si. A si tu lio hi kan Chinland ram lam ah cun kah le donak kha a dai ngai i asinain khi Western lei ah cun kan timtah bikmi pakhat a simi cu Tamu ting khawhnak ding khi a si. Cucu India zong nih khin tampi an interest mi a si. India le kanmah NUG kan ti lai cu mipi lei pehtlaihnak ngei dingmi kha. Zei ah tiah cun India le Kawlram hi kilometer 1681 kilometer ramri kan ngeimi a si. A meng in cu meng 1200 hrawng. Cun cuka cun a biapi ngaimi foreign trade, international trade, foreign trade kan neih khawhnak cu Zokhawthar, Rih le Tamu khi a si. Tu ahcun Pathian dawtnak in, Pathian umpinak in Taingen tiang, Kalaymyo tiang kan ti lai cu, lam cu mipi lam nih kan lak dih cang i Tio le India pehtlaihnak Nesat gik cu mipi kuttang a um cang. Cucu a si i CC Chinland Council le CDF Hualngoram tawlrelnak in a um cang. Kan ready cang tinak a si. India he trade kan tuah dingin. Cun khi a thlang lam ah pakhat ummi cu Kaladan project lei ah khin Zorinpui an ti AA pawl an ṭhingchuknak zong khi lamzin a ong cang. Nesat kungtuai i tuah khawh a si cang. Tu ah khin a biapi tukmi le Nesat kungtuai a ṭha tukmi in, trilateral lamzinpi Asia lam ah ji a lutnak ding More Tamu khi mipi nih kan lak khawh rih deuh lo. Mah ca cun mah khi lak khawhnak ding zuammi operation nganpi khi tu kalpi timmi a si. Khakha NUG tang i a hmat tit sit di ta i hoha nakin tuah ding kha timlammi a si. Mah kong lam ahcun kan Tamu lei khi kan lak khawh ahcun India nih kanmah sinah NUG lei mipi lei pehtlaihnak an tuahmi ah khin tampi hma a sawn lai timi khi kan zum kan tumtahmi si. Cucaah Chinland lei ah tu lio cu sityi an nying kahdonak tampi um lo bantuk um hmanh seh law khi plan cu um peng ko biuha um peng ko ti kha keimah ka theih tawk mu. khi sityi lam a si caah thukpi cun ka thei lo i mah kha a ummi si. Khatlei ah CB le tangrual pawl nih Falam zong cu November thla in kha tu tiangin kahdohnak kan ngei peng ko rih ti kha hei siseh law kan Chinland ah cun. Cun KIA lei kan zoh ahcun Kachin hmai an sawn ngai. Tu kha Kachin ram i an khuapi bik cu kan theih bantukin Myitkyina a si. Second capital kan ti lai cu khuapi bik sangtu cu Bamaw a si. Bamaw khi Byuha ngan pipi umnak a si i khakha tu ah khin a dihlak tein KIA nih le PDF ṭangrual pawl nih an ting khawh dengmang. 80% tu zing ka theih ning ahcun 80% cu kan control cang ti a si. Khi Bamaw khi a biapi tukmi a si. Myitkyina cu a khuapi a si nain Bamaw khi Taluk lei Kawlram in kalnak i lampi bik a si. Ayawari khi nichuah lei ah khin a um i khuanganpi a si. Tu zing kan theih ning ahcun vanzam ṭumnak hmun zong kha an ting khawh ko tiah chim khawh a si tiin Bohmuji Nobu nih a chim. Cun Bamaw khi cu an ting hrimhrim lai ti zumhnak a umnak cu Bamaw in Kawlram lei ah kan ti lai cu mi pianh lei ah byuha a chiah ngaingaimi ralhrang pawl an umnak tatyin pali panga an umnak Mansi khua kha kan dungthla khan an ting viar cang. Cucaah Bamaw khi Min Aung Hlaing te nih bawmhnak sitku an kal khawhmi um ti lo. Vanzam i rikha te hna ralkap an thlak khawh ahcun mah lawng khi si. Cucaah a rauh hlan ah Bamaw zong cu ting ding a si. An ting kho lai. Tarin kong nikhat ni hnih kan rak thei lai ti hi ka zumhmi a si. Cun Bamaw an ting khawh ahcun a chaklei north lei i an Myitkyina Myitkyina Kachin ram khuapi Myaukpaing Paing Sithana chuk umnak zong cu KIA pawl nih khi an ting khawh lai tiah fawi tein an ting khawh lai ti hi zumhnak ka ngei. Cucaah Myaukpaing lam ah kan cawlcang ning a ṭha. Pakhat lawngte bia thawngpang ṭha lo deuhmi cu kan theih bantukin Taluk PR Taluk nih PR tam tuk a pek caah MNDAA le TNLA pawl khin ceasefire Min Aung Hlaing thawt lethmat an thu ti bantuk kha um i asinain an do an do cuahmah ko. Ceasefire an tuah nain Lashu an tingmi te hna a dangdang Mukuk an tingmi te hna an nohsuk hlei lo. Cucaah Min Aung Hlaing nih zong a caancaan ah bom a va thlak ve. Kan dung naite zong kha Mukuk hrawng ah bom a va thlak. Cu bantukin khi pawl zong khi NUG he ṭha ngai in pehtlaihnak ngeimi an si. Cucaah khatlei kan zoh ahcun MNDAA Kokang pawl le TNLA Ta'ang Palawng pawl khi Taluk nih pressure fak tuk i a pek caah ceasefire zong khi lethmat kan ṭhu lai, ningchan kan chim lai an ti sawsawh a si. Khatlam ahcun letnet chak le khi an ting ciami ram in nauhsuk khi cu an tim lo timi khi a fiang ngaimi a si. Cu bantukin khi ka thlanglei lam kan zoh ahcun KNU, KN, KNDF pawl nih hmai an nor cuahmah. Cun Saw Pu Hmuji Saw chittu BGF pawl ca phian cyber crime ah khi an hming a chia tuk i Taluk zong kha um khawh ti lo. Thailand he pu pawng in kha hning hnin an tum ti bantuk kha thawngpang tampi um. Cun a hnu bik ah update tuah duhmi cu Yangon Mandalay Lanmahji kan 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 hngalh ko lai. Peng 300 le 150 hrawng Lanmahji kha khami Lanmahji tiang khin PDF pawl nih an thu phoh khawh cang. Kan dung zong kha lungchung i sitsi i an va tuah i khayi te tin bus ka pawl te hna motor ka khi sauhluk yi duh hnun chai hmu tiang an va kai khawh. Cun mi tattat phuai i duh hnun chai hmu an nupa in Yangon Mandalay Amyan Lan mah ji ah khan an va kai khawhmi kha a si. Khami a fiangmi kha cu khami tiang khin PDF pawl khen lut khawh. A hnu ce Pakhat kanmah lei i thawngpang ṭhami cu Kawlram hlan in Min Aung Hlaing ralkap pawl ralhrang pawl in Lennet Kheyan Setjung zian le kuan meithal tuahnak sernak khi setjung 50 hrawng a um Kawlram chungah hmun dangdang ah hmun dangdang ah. Mah chungah cun Magui taing ah khin 30 dengmang ong kah pah sa an te ka koi ZPC setjung mu ka koi PC thok le setjung khami kha tu nai ah zong khi an va kap PDF pawl nih an va kap khawh. A rauh hlan ah cun khami zong kha an letnet setjung pi tampi khi drone in maw siseh short type dung in maw siseh PDF nih a thu sit sin yi in tuah khawh an i tim. Kha kha atu zong khi an tuah lengmang ko ti kha a si. Kha bantuk in an ral an ṭhawng khawhnak cu an kakui letnet PC setjung te hna lawng khi a si cang tikah kha kha bantuk in advance nak tampi mipi lam nih khin kan nei timi kha update ka tuah khawhmi si si seh law hal dingmi um ahcun kan KNU ka rian lei zong khi an dothlengnak kan zoh tikah an buai ngai. Kha a buai a buai a nganmi cu kan dung ah zong ka chim cang lai. Kum 1995 ah Mane Palo kum 40 chung Ne Win nih a kah khawh lomi, a lak khawh lomi kha meithal zun khat hman, kuan khat hman kap loin Mane Palo kha Ne Win nih a ting khawh. Zei ah tiah cun KNU chungah Buddha Bata le Khrihfa karlak ah khan an kuai. Khami kha Ne Win nih a hmang i phungji pakhat utu zan ah Myaingji Ngu Sayadaw timi kha a hluai te khatin a tuah tikah KNU kha phel nih an phel. Buddha Bata pawl kha DKBA an chuak mu. Atu cu BGF an si cang kha ti bantukin. Cun KNU khatin a chuak i Mane Palo cu an ting khawh i khami hnu ah zong kha ka phan bal khi bu chuk thing mong thlam ah zong khi zan thum zan li ka riak mu bu mya umnak thi ka pale kha NLD conference te hna NCUB conference kan ngei tawn i ka thleng dah kha ka lio ah khan an buai ngai ve ko an tap ma chau le tap ma nga kha KNU sung phet chet an let khan lo ti bantuk tu nai te a zong cu bu chuk mya cu a thi cang i a fapa nada mya kha KNU in an hlon i amah cu KNDO ka dir ti bantuk khin a um i an buaipi ngai. Khakha KNU bantuk a ṭhawng tukmi kum 70 ral a tukmi chungah zong kha um ti kha kan theih a hau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kachin KIA zong khi 1964 ah tapung a ṭhahmi an si, dothlennak a thokmi an si. Zaw Ni Nawng pathum nih an hruai mu. Zaw Tu, Zaw Dan, Zaw Saing mu pa unau thum nih. Kha a ra i Ne Win nih thohhlan i a hluat ti Kachin pawl kha an buai tir ngai. Cumi hnu ah a nganpi in DK DK si lo ma sakung ting yin a phuai kha a min cu abbreviation cu ka hei philh ta mu. Ka kha a chuak i KIA in Khin Nyunt le Khin Nyunt le Tan Sui pawl nih khan Sakhung Ting Yin kha Kachin a thu dih ta tiah an khuai an i kap pawl khat khat ah thi thisen a chuak ve ko Kachin mu kha bantuk khan a um ve ko mun phuai hni an um a nganpi in mu cu bantuk ṭhiamṭhiam in Shan ram ah khin Shan tawng le Shan myo an buai ngai an buai ngai cucaah tu dothlengnak ah Chin pawl tlawmpal tein lung a si lonak kan ngeimi hi kan buai tuk kanmah Chin lawng kan buai ti bantukin ruat ding a si lo lungwa ruat ding a si lo Pu Mawi nih na chimmi kha hmaan tu ah hin NUG nih a buaipimi cu pa tung lung pawl a si pa ka pha an ti pitu ka kuai a phuai pa a pha pitu uk chuk i a phuai cun zeidah pakhat kha Khami pa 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 pawl kha mu palik le ukchuk i le ralkap kan ti lai cu PDF le PLF pawl local defense for LDF mu kha bantuk kha pa tung lung kan ti an buai ngai Kalim yu tiang an buai. NUG tang thotho an si. Cun PDF kha thong khat lai an um. Cumi chungah Tat Yin PDF Tat Yin NUG he pehtlai i ṭha ngai i ummi cu Tat Yin 300 hrawng lawng um. He kan rak thei lang. Na bia ka van tan ta lai. PDF kha Tat Yin 1000 hrawng an um tinak ti. Si, 1000 hrawng an um. Cu chungah cun NUG tang ṭhithruainak tangah a ummi kha 300 Tat Yin 300 si. Anmah local te ten um. 700 kha local ah an um ti. Si si anmah te ten um. Khami chungah name ji mi cu bu naga ti bantuk kha an si mu. E kha ti khan ka chim duhmi cu hmun kip ah khin mah kha um ko. Cucaah hihi kanmah Chinmi lawng kan buai peng ti ruat ding a si hrimhrim lo ti kha ka chim duhmi a si. Cun pakhat pahnih le pahnihnak ah cun kan dothlengnak hi hlan ah cun kan theih bantukin CNF lawng kha rak um. Khami CNF hlan kha cu Buhmu William Salim Zam pawl khan kha cu ti lo in ti Pu Hrang Nawl tapung bantuk kha cu chim ti lo in Shitli lung hnu ah khan CNF lawng kha rak um i khatin Ningchan Yi te hna an tuah ceasefire an tuah cumi hnu ah Tu ha nui u taw hlan yi ah kum 2021 February a thok ah khi cun CDF tampi kha kan rak um tikah uh, phuaisi pung ṭha ngai thi ṭha um lo in u sawngtu pakhat kha unity pakhat um lo in ICNCC kha kan rak hmyawlin tuk. Chin kha ni nyut i a tuah khawh dingah sinan ICNCC lila khan zeihman u sawng mu a hruai khawh lo tikah khin tu kan tu bantukin a phoih dangdang khi um. Mah zong cu Kawl holh in chim sehlaw tabawa a chiah ko. Kan dothlennak kha kum li lawng a si hrih, kan no tuk hrih. Naingan yi u sawng hmuh ṭha ngai naingan yi sin min ah hni hnaw phale puai bantuk mu kha bantuk kha kan ngei rih lo. CDF vialte cu Pu Mawi na theih bantukin letnet kainglan sin i kalmi kha si. Chin naingan yi kha thuk ngai i conference ngei i sui nui sung chetchet kha um ro caah tu bantuk hin na le hmuh luai hma hmuh Kawl holh in cu a kuai a pye cu zeitik ah hmanh ka chim duh lo. Na le hmuh luai hma nak kha kan ngeimi a si. Theihthiam lo nak khat le khat theihthiam lo mah lawng te kha si tiah ka hmuh ko. Cucaah tu Min Aung Hlaing khi Chinland in lungwa kin sin in ṭha ngai in kal seh law Cun next step ah Min Aung Hlaing khi Kawlram in um ti loin federal democracy phuai si ding ah um sehlaw kan lungrual tuk ko lai ti ka zumh ko. Tu ca kala ah khin harnak tete kan ngeih caah na le hmuh luai hma kha si i cun na theih bantukin le nek kaing taw hlan yi le naingan yi u song hmuh cu tuai a hau. Naingan yi u song hmuh um lo i letnet kaing Lan sin lawng cu tapung damiah bantukin a chuak khawhmi a si. Thingchuk um lo ahcun. Cun letnet kain tawhlan yi um lo in naingan yi khi pandaing kha ngah khawh a si ve lo. Khami pahnih kha pawngsat a haumi a si i cumi cu ṭha ngai in kan Chinland kong ah kal sehlaw tu CBCC ti bantuk khi lattalaw kan kuaipianak khi ṭha ngai in kan Chinland zawn ruat in cabuai par ah ṭha ngai in kan chin khawh ko lai. Unity hi kan build up khawh lai ti hi ka zumhmi a si. Ka lawm. American history ah president tu hi 47nak a si i term pehzulh in a voili tiang ṭuan an thimmi kha cu a rak um bal. FDR maw Franklin Delano Roosevelt kha. Amah hnu ah khan constitution an rem ṭhan i term hnih lawng an ṭuan khawh lai ti kha amendment constitution an tuah. Roosevelt term li tiang teinak a ngei ah khan an mang bang cang. I constitution an rak ṭialmi original ah khan term hnih term thum ti bantuk limit kha rak um lo caah khan a si maw kha te. Asinain Tu tu American history ah president an thim i president ṭuan cumi hnuah midang an rak si. Cumi hnuah amah kha midang hnuah an thim ṭhanmi hi tu hi Donald Trump hi pahnihnak a si. Cleveland, President Cleveland kha mah bantuk khin voikhat a um bal mu history ah mah te kha ka hei chim hmaisa duh i cun executive order kan ti lengmang hi a si. American acozah ah hin President hi executive branch ah a lu bik a si i power tampi an pek. Asinain three pillar, three branches of government an ti i khi check and balance ṭha ngai in a um i ana shin bantuk um khawh lonak dingah constitution nih hin ṭha ngai in a control ṭhan. Khatlei ahcun king cu an si lo nain executive chief an sinak ah order power tampi an pekmi chungah khin tu executive order timi hi rak telmi a si. Kawl holh in cu upadi ke tu ana ti to aming an ti tawn mu. Khi president nih aming a thukmi kha upadi bantukin cohlang ding a si. Cun America nih law te hna, act te hna a dihlak khi cu zeilo in khi Hlutdaw pahnih in auh hlutdaw, a ṭhet hlutdaw, House le Senate in an pass lai. Cumi hnu ah Tamara nih hming a ṭhut lai. Mah hnu lawng ah khan law kha a si khawh. Asinain tu executive order kha cu hlutdaw i pass ṭul lo in executive order kha an chuah khawh timi te kha a tuan a tuanbia deuh ka hei chim duhmi a si i American president cu cu tu hi 47 nak kan ti cang i executive order tam ngai a chuahmi an um tlawmpal te lawng a chuahmi order a chuahmi te hna an um. American president hmaisa bik George Washington kha executive order pariat lawng a chuah. Khatin zakhat zahnih tui bantuk executive order chuahmi an um i history ahcun executive order a chuah tam cemmi cu mitu kan chimmi Franklin Delano Roosevelt FDR kha si i 3721 a tam ngai. Cun Truman, Harry Truman kha 907 order, executive order a chuah. Tunai ahcun George W. Bush nih 291. Cun Barack Obama nih 276. Donald Trump kha a term hmaisa executive order 220 a chuah. Joe Biden khan executive order 162 mu. Tu a term hnihnak ah President Donald Trump nih hin nithum nili chung ah executive order 39 a chuah i mah chungah khan khi si American mipi nih tampi an mangbangmi zong khi a rak chuahmi caah khan mi nih tampi nih an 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 interest ngaimi a si tu executive order pawl kha. Mah kha a tuanbia kan hei chim duhmi a si i si executive order tam, tam ngai a chuahmi chungah kanmah Kawlram mi pawl nih Burma ram mi pawl nih a rak daihai a ṭhihkhaihmi cu tu i USRAP an timi United States Refugee Admission Program mu mah kha a phit ni 90 chung a phit kha kha executive order pakhat a si. USRAP umtu ning cu hika America phanmi pa nih a nupi a auhmi Kawlram ah siseh, Malaysia ummi a nupi kha India siseh, a auhmi kha USCIS ah shout i nupi ka ko, nupi ka auh an ti. USCIS nih an pass hnu khan USRAP ah khan pek an si. USRAP nih a nupi a ra dingmi kha zeikim a rak tawlrel piak. Cun UNHCR in ram thumnak kal ding vialte kha USRAP nih a tuah. Cun tunai i a lar ngaimi Welcome Corps zong kha Welcome Corps i auhmi pawl vialte kha mi panga an pawng i an chung le khat an auh i application an tin i an pass hnu cun America nih hruai ding, America nih an ratnak ding vialte visa zeikim tuahpiaktu dingah USRAP ah pek ṭhan a si. Khakha USRAP a biapinak a si cu mu asuya agency a si. Khakha ni 90 chung a phit ti caah cun tu kha kha vialte kha US an ra khawh ti lo i tu Karen refugee camp ah zong kha kan dung lai te kha mi 20 cu an inn an zuar cang fawn refugee camp ah an inn kha midang nih an lak cang. Bangkok lei ah vanzam in American ra ding in an kal lio ah kha an phit cang ti kha si tikah an kir ṭhan inn zong an ngei ti lo ei ding ding zong an ngei ti lo kha bantukin vansang an lam kha kha bantuk kha ramdang tampi ah khan mi thong hra an um ti kha news ah kan rak theihmi kha a si. Kawlram lawng si loin ramdang dang kha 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 USRAP a phitmi kha pakhat cu a ṭhihkhaih khawhnak kha a si. Cun a dang te hna cu federal USAID in ramdang i bawmhnak a pekmi kha ni 90 chung a phit ṭhan hawi. Asinain Rohingya pawl bawmhnak kha a tel lo a ti. Cucaah atu ah hin direct in Thai Burma border i refugee camp nganpipi pakua um thong 100 dengmang an um. Refugee kha Karen pawl, Karen ni pawl, Mon pawl. Mah kha tu kha an si khan zong khi an ran khawh ti lo. Cucaah Thailand lam ah si khan ah kal a hau ti khatin atu ni khat ni hnih in khati bantuk khan harnak nganpi an tuar ti zong kha kan rak thei. Cun a dang pakhat executive order kanmah Burma mi pawl direct a ṭhihkhaih lo nain American cozah pi a hnin tirmi pakhat cu birthright citizenship kha a si. E, 1863 ah birthright citizenship ti upari kha an ṭin tu in i 1863 ah birthright citizen si khawhnak kha American Constitution Amendment 14nak kha an pass. Mah ka a ṭialmi cu zeidah ti cun American leilung chung i nau piang nau chuakmi vialte kha American citizen an si colh ti kha si. Khami a rak thoknak cu 1862 ah American President hleiruknak a simi Abraham Lincoln nih sal chuahnak minak pawl sal chuahnak executive order kha a chuah. Kha tikah sal cu an luat cang. An luat nain American citizen an si maw ti kha question mark a um cang. Cuti a si ahcun ah an nih cu citizen pek ding si tiin amendment 14 amendment kha rak chuaknak si i khami ah khan American leilung i nau chuak kha cu khatin 1968 in tu tiang in an rak kalpi mi kha a si. Cun khami ah khan exceptional cu diplomat pawl an tel lo. I ambassador pawl tan yung wen than pawl an fale kha cu American ah Washington DC ah chuak hman sehlaw naingan tat an pek lo mah kha cu mu. E kha kha a si i khami ah khan Tamara Trump nih birthright citizenship kha ka phit ti executive order kha mitu a tuanbia executive umtu ning ka chim ka chim bantuk khan a chi khan upari kha a va ṭhihkhaih cang. 14 amendment kha cu a chi khan upari constitution ummi si. Constitution cu supreme law of the land kha si. Kha kha president aming order nih khan a phiat khawh maw ti kha legal issue nganpi a si cang. A chi khan upari phiat ding in cu pyong le ding amendment tuah ding in cu amah sullam te i tuah a hau. A chi khan upari kha mitu ka chim cang. Tamara kha tetdan pahnih lawng um ding ti khan rak tial lo i Roosevelt voili an thim ah kha cun a si khawh ti lo an ti. Zeitindah an rem tiah cun a ṭhet hlut dawn i a hmaisa ah upari kha tamara tetdan hi ṭam hnih lawng siseh an ti. Cun auh hlut dawn i an pom. An pom hnu ah president le hming a ṭhut. Mah lawng cun a dih rih lo. American ram i pine i cheu thum cheu hnih nih ratify an tuah a hau ti a si. Constitution rem ding mi kha mu. Cucu tu kha pine 50 um caah pine 33 nih an let khan a hau. Cu lawng ah constitution kha rem khawh a si. Cucaah President Trump nih executive order i birthright a phiatmi kha a chi khan ubari khatin a si lo ti ca khan pine 22 in Attorney General pawl nih tu kha taya an suai colhmi kha si. Cucaah mah khi a kal khawh lai maw ti kha a si. Khat lei ah cun khami birthright citizenship kha a buaitirnak tampi cu um ve. A buaitirnak kha hitin a si. Mexico, Venezuela, Latin America in ramri kan in illegal in an rak lut. Nu le va kha an rak lut i American ram an phan hnu ah a hnu thlakua kum khat ah fa an hring. Anmah an nupa kha cu illegal an si. An fa kha American ram area chungah a hrin tikah American citizen a si. Khakha a buai ngai cang. An nu le pa kha an kai i Mexico ah Venezuela kuat ṭhan a si cu an fa note kum khat kum hnih kha aho nih dah zoh lai mu. Humanitarian kha piatana si cang. Khakha American kha buai tir tuk. A hnu ah an fa kha citizen an si caah an nu le an pa kha petition an tuah cang. Hi kanmah American phan ciami citizen nih nupi pasal an auh bantuk khan mu khi tin kei hi American citizen ka si, ka nu le ka pa hi green card nan pek lai ti khatin kha American kha buai ngai i cucu khatlei Republican tampi nih Trump policy nih cun a duh lo caah mah zong kha a tuahmi kha si. Okay, mah tiang kha ka chim lai i cun khami federal funding mu federal nih assistant a pekmi vialte kha phit timi kha hika American phan ka phan ka te refugee pawl kha direct a ṭhih cang tu hi mu. Anih kha Medicaid le Medicare kha cu a phit lo nain refugee assistant pawl kha atu kha an ngah ti lo, zahanik sin kha an ngah ti lo. Cucaah cun a harmi tampi cu an um ve ko ti kha an har lai ti cu ka hmuh ning a si. Ka lawm. Ni 90 chung suspend timi si, refugee lak lo timi kha mu. Ni 90 chung ah tu cu ni 85 si cang lai. Oh, ni 90 kha Monday khan a thok. January ni 27 in ni 90 chung kha suspend ti si. Lungwa phit si loin mah chungah khan Secretary of Homeland Security le Secretary of Department of State mah nih khan assessment an tuah lai i refugee kan lakmi hi a ṭha maw ṭha lo, America caah kan sung maw sung lo, zeidah ti kha assessment an tuah lai i president hnen an ṭin piah lai ti si. Khami hnu khan policy executive order kha ruat ṭhan ding a si ti kha a si. Cun executive order kha cu pakhat a chuah i a ṭha lo cun pakhat a chuah ṭhan lai, a phiat le khawh cang mu. Mah si i ni 90 chungah khin thleng le sehlaw ti cu si kan kanmah nih cu kan duh cio lai tiah ka ruah ko mah kha cu a thleng khawhmi cu a si. Vei ah beidongh tuk ding cu si rih lo cu ti. Ram Beidon ding beidon ding um lo e. Ram hnihnak i kan miphun hawi hna ca zongah ruahchan awk tampi um rih ko. Si beidonnak um lo. Mah kha che tlawmpal te ka hei chim than lai i President Trump nih cu ရွေးကောက်ပွဲ မဲဆွယ်ကာလ kan ti lai cu campaign lio ah khan mah kha a chim bikmi pakhat kha si. Cucaah cun American kha tu November ni nga ah thimnak kha si. A hlan ah khan survey an tuah i poll an tuah i tu ရွေးကောက်ပွဲ ah hin zei issue bik dah president na thimnak ah influence bik ti kha an thimter. A tam bik nih number one an chiahmi cu price high, inflation, thil man a kai a khung tukmi kha si number one. Cun American mipi nih khan a pahnihnak cu immigration kha si. An i buaipi tuk ve ko. An i buai tuk pahnihnak a rak ummi kha si. Okay ti President Trump nih mah kha inflation thil man kaimi um lo dingah zinan pawl kan tu lai, kan reserve pawl kan tu lai, zinan zi cha ding kan tuah lai, zeikim kan tuah lai, tax ka kha thil man kiam ding ka tuah lai. Pahnihnak ah immigration kha strict ngai in ka tuah lai. Hey, huge deportation ka tuah lai, kan kai lai, kan kuat dih lai ti kha yuikau puai ah promise mipi ah rak pek ciami a si. Border zong kha security cucaah tu kha a tei i a tuah ve hau cu ka maw amah yuikau puai promise a pek bantuk khan mu. Cucaah khami hnu ah khan ni 90 chungah a zoh lai i zeidah lawh zeidah tungpian hmuh ti kha um lai i khami hnu ah khan policy cu ṭha ngai a rak chuak ṭhan lai ti zong cu ka zum ko. Lei ah cun America ram i illegal immigrant cun seasonal migrant worker zong an ti. Khi 11 million in 13 million hrawng an um American ram ah. Kan mal lo, an mal lo. Zeihatiah cun American ram i strawberry saikhin te hna, alu saikhin, panti, lingmawti, khakka i seasonal work ya ti luk kha American rammi nih an ṭuan huam ti lo. Tu i strawberry man fawite kan einak khi atu Mexico pawl khi California a thong a thong in an ra i saikhin ah nikhat ah dollar fangruk in minute khat ah ka ti nazi pakhat ah sorry dollar fangruk in fangnga fangruk in tu tiang hian an ṭuan. American rammi cu dollar 15 dollar 20 lo cun an ṭuan lo mu. Cun kan inn Indiana zong khi zoh u law kan inn cung roofing tuah vialte cun highway lan phauh luk te hna khi mirang holh thiam lo anmah lawng lawng an si. Kha pawl kha million cun ta tat yung mu vok thahnak caw thahnak 80% kha kha bantuk migrant worker pawl kha an si illegal in mu. Kha kha 11 million to 13 million um i khami ngai ngai kha cu crack down ding kuat ding cu a si khawh lo tiah mi tampi nih cu an tuat ve ko. An kuat ngai ngai a si ahcun American sipuai kha tampi a ṭhih khaih lai i cun mi cheukhat nih an timi cu Florida i orange farm eka thong tel strawberry farm caw zuatnak ti bantuk khami a ngeitu pawl kha Republican million pawl lawng an si. Kha pawl nih khan cheap labor caah khan an duh ve mu. Cucaah cun tu hi khi criminal record ngeimi anmah chung zong ah khin mu thong a tlak balmi kha bantuk kha an kawl lai i mah khan kuat lai i an dihlak i kuat i kai kha cu a si khawh lai lo ti kha mi tampi nih zong an tungtatmi cu si. Kawlram dothlennak he pehtlai in pros tla um khawh i kon kontra zong khi um khawh aa tetnak aa yawhnak um lai tiah kan ruah ko. Pakhatnak ah cun China khi zeitluk in dah counter a tuah khawh lai timi khi kan zohmi cu si. Kan theih bantukin mitu update ka pek ah zong kha a um cang i China khi Kawlram ah influence a tam tuk cang mu. Cheukhat nih cun ti Kawlram cu China ram nih anmah ram state pakhat bantukin a zoh cang si lo maw ti bantuk tiang khin a um. Cun Kawlram lawng si loin Kawlram in kasin Indian Ocean ah khin a lut duh cang. Cucaah Kyaukphyu Yinat Simanking khi a tuah i he ti AA pawl zong khi Jaw Thauh khan a bawmh a herh tikah AA pawl zong a bawmhnak kha a si cu mu. Cun Tawng Tayuk pin le zong khi a ting amah kuttang i chiah a tum. Khami kha American nih cun lungwa a duh lo i Tawng Tayuk pin le ah khin lungwa China um khawh lo nak ding an tuah peng. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Indian Ocean ah Taluk ralkap pawl rak lut khawh lo nak ding in kuat country zong khi an din kuat ram li mu. Australia, Japan, South Australia, Japan, USA, India mu kuat ram li. Khat bantuk khin a tuah lio ah Pu Trump nih hin China khi counter a tuah ngaingai khawh ahcun kanmah dothlennak khin tampi a ṭha lai ti hi kan zummi a si. Cun pahnih lak ahcun Pu Trump i policy hi cu international le atu kan chim bantukin ni 90 lawng cu si phot i a hrimhrim ah Make America Great Again kha si caah foreign aid te hna a dangdang Burma Act i kha bantuk kha cu tangka pek khi cu a hrawh lai tiah kan zum ko. Mah kha si. Cun a dang le pakhat cu American acozah pi i foreign policy a hleice in Burma ram cung i an policy khi president nih a tuahmi hnak in Congress nih khi a tuah deuh. Congress ah khin senator 100 an um, senator 100. Khami ah khin senator 21 khi Senate Foreign Relation Committee an um. Khami nih khan foreign policy khi an chiah bikmi a si. Khakha khin Kawlram a rak dirpitu senator kum 20 kum 30 a rak ṭuanmi Kawlram Aung San Suu Kyi he zong rualpi ṭha ngai a simi Mitch McConnell ti bantuk mu kan Indiana State i Senator Todd Young ti bantuk mu khami kha tampi an um rih ko i Kawlram par i American cozah pi muwada cu piang le tam tuk um lai tiah kan zum lo. A dang pakhat le cu tu Naingan Chai Wenji Foreign Secretary Marco Rubio hi kum note a si, Florida Senator a si. Tu kha Senate ah zong khi mi zum lo pi 99 vote thaukhan me zero vote kan kuat men an rak Naingan Chai Wenji a ngah hmaisa bik mi si kha mu. Anih khi 2016 2017 Rohingya kiksa in kha tu tiang in Kawlram democracy ah a dirtu a si. Ke human right te hna maw cucaah Kawlram zong khi a thei ngaimi kha tu Naingan Chai Wenji ah an thim i khami kha a ṭha ngai te kan hmu aa tetnak a si. Cun UN ambassador ding i tu a thimmi a ṭipiu cu si hrih lo mu. Khami nu nu a si. Khami zong nih khan Senate ah confirmation hearing an ngeih tikah khan Kawlram thuhla hi Kawlram democracy ding hi UNO ah he tiin ka aupi lai ti kha a rak chimmi kha um. Mah bantuk kan zoh tikah khin Myolin chet tampi kan ngei ko. Kanmah NUG lam siseh, dothlennak lam nih khin kha bantuk America nih policy maker a tuah khawhmi pawl khi approach chinkatnak ṭha ngai kan tuah i kan shinpiah i lobby ṭha ngai kan tuah cun American nih Kawlram bawmhnak hi tampi zong khi a pek khawh ko tiah khin ka hmuh ko.